Hello everyone, welcome back to my channel and thank you so much for joining me. Ke tlo bolela ka Uthando Nesthembu ka Baba Mseleku le basadi ba gagwe ka morago ga gore Baba Mseleku o a ngwalele di-viewers le di-fans tša gagwe message ka ge e le gore go na le ba e leng gore ba complainne ba mmotša gore e ka ba e le gore bothata ke eng re sa bone Maqele mola e le gore re rata go bona basadi ba gago ba le ka mokana mo go show ya gago ya Uthando Nesthembu gomme Baba Mseleku a re o kgopela tshwarelo ka se e leng gore se diragetše o tla lokiša dilo ka mokana tše e leng gore di diragetše ka ge e le gore Maqele o ganne go sepela le bona ge ba be ba ya trip a re yena ga a bone e le gore o swanetše gore a sepele le bona ka ge e le gore go phela go ne le dintwa mola e le gore monnola wa gagwe o sa molwela ga a rate ge e le gore go na le basadi ba e leng gore ba tsena ka gare ga bona a shere monna gagwe le basadi ba bangwe gomme ge e le Mmakhumalo yena o boletše gore yena ke yena e leng gore o tlile before Mmayene a etla ka ge e le gore ka nako a ratana le Mmayene o bantše a tseba gore o gona mola rena re tseba e le gore Mmayene ke lekgarebe la mathomo la Baba Mseleku go atla bo Masaolo le bo Maqele gomme o kgaogane le Maqele ka lebaka la gore ga bo Maqele be ba sa nyaka gore Baba Mseleku a nyale Maqele a tsene ka gare ga Isethembu gomme bona ba no tšwela pele ba ratana ka ga gabo ba bona gore batho ba ka go bana ba tšwela pele ba ratana a go thuše gore re gane gore a nyale ke monno kare ba ratana ga re ba tlogeleng ba rataneng. Mmakhumalo o boletše gore yena se sengwe se sengwe a se bolelang ke nnete ene ebile o nyaka go tšweletša nnete e leng gona ka ge e le gore ke kgalantše a ratana le Baba Mseleku. Baba Mseleku le o thomile go mmotša ka tša marato a sa le sekolong a se a ba fetša matric gomme ga a fetša matric a sepela go bereka ka ga Masaolo ke mosadi ya Baba Mseleku e leng gore o hlokofetše a bereka as a secretary ka ga Baba Mseleku gomme ka morago ga mo a fetša a ratana le Baba Mseleku mola Maqele yena a bolela gore Mmakhumalo ke ngwana ka next door why Baba Mseleku a ka ratana le ngwana ka mo kgauswi le mo e leng gore o dula le gona ka gore o tlo mo segiša ka batho bjale Mmakhumalo o re yena a gona le se e leng gore a ka hlwa a elwa le bona ka sona ka ge e le gore Baba Mseleku ke yena e leng gore o mo ratile ebile o mo kgethile ge e le gore monna ke yena a mo kgethileng a gone le se e leng gore se ka diragala jwale ke ipotšiša gore ge Mmakhumalo a re o ratane le Baba Mseleku a ne le 18 years Maqele le yena ka mo bolela gore yena ke yena lekgarebe la Baba Mseleku la mathomo go Maqele ba tlile ka morago a ke kwešiše ga botsebotse gore Baba Mseleku nantše a ratana le bona ka mokana a bapala le bona a bapala ka bona yena ke yena a tsebang gore ko mofeng wa pele ko mofeng wa morago bona go hlwe ba re nna ke nna wa pele o monna ko aka o nyetše nna pele ke ratane le yena pele a go thuše selo ka seo e leng gore ba se baka kare batsadi ba le bano baka ntho nngwe e nnyane ke kule Maqele a ba botša Ngwabe a ba mmotša gore a ke rate ge e le gore bana ba gago ba sepela ka transport ya gago mola e le gore ba swanetše ba sepele ka transport ya papa Mmakhumalo ka gore bana ba ka ba bona e kare wena ba le bana ba special ka gobane mma go bona o kgone go ba emela why rena o sa re emele na a botša Makwabe nako nngwe kwa kgalenyana gore o swanetše gore le bana ba le ba sepele ka transport ite basadi ba le ba phela ba lwela ntho nnyane last le gona ba lwetše gore motse wa mang ko o mo botse motse wa mang a se o mo botse jwale hei ka gare ga Isethembu go boima gore le dijo tše ba di jang ga botsebotse ba lwa gore ka mo ba ja so ga mo e le gore ba rata se o swanetše gore o mong le yena e go se reka ka gobane o la ka se je dijo tše di itšeng ba tlo segana ba botjana gore wena o dire so wena o dira so jwale ke mathata ka gare ga Uthando Nesthembu ka gare ga polygamous ga se papadi le lwela ntho nngwe le nngwe kore ga le sa phela maphelo a lena le lebeletše gore ka ga mang go direga eng ka ga mang go direga eng e no ba Mmangwabe o e leng gore re kwa ba re ga a nyake go tseba gore go direga eng ka mang ke tšona tšeo tša Uthando Nesthembu. Thanks so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo.